Molweni, sanibonani, Gauteng, eCape Town, Eastern Cape, eThekwini, ndiyabulisa bethunana, ndiyabulisa. Zininzi izinto bezisenzeka ke namhlanje apha eSouth Africa. Iikhothi zethu bezibhizi. Sibonile ufana inkosi phaya, sabona uMatipandile Sotheni, khona noSuleiman Karim. Hayi bekukuningi wethu. Kuningi. Okay ke bethunana, bekudala simlindele kaloku ufana inkosi namhlanje. Silinde ufana inkosi uba avele ecourt azoaplayela ibail. Ibail kaloku ayifuna ngoba ebebanjiwe. Niyakhumbula umzi wakhe waraidwa last year, waraidwa this year, nje before Easter holiday. After beraidile khona bafumana the firearms, bafumana the hand grenades, bafumana 6 dockets, and bavele bathi nje siyakuvalela wena qha uyithetha phambili enye nenye. So bathi ke kwezi dockets bethunana bafumene 6 dockets eWendy House ne. So ezi dockets ithi into ufana inkosi njengoba isuspendiwe ubezisaphi ezi dockets. Okay fine, if uzazi kuye waye ngaziphindiselanga. Futhi why ezi dockets zi-undetected, why ezi dockets sezi-closed okanye bezi-archivile. Ngoba ithi into ke kungoba ufana inkosi usebenzela kaloku that other side. So zivalwe ezi dockets ngoba uprotector lenye iteam ayisebenzelayo, uyaqonda, zihleli apha kuye ke ngoku ezi dockets ngoba engafuni amanye amapolisa aqhubeke nazo a-interferishe with zona. So zihleli apha kuye ke ngoku ezi dockets, akafuni ukuziphindisela. Akekho umntu wamxelela into bakhona iidockets ezilapha kuye, akekho. So uthi ke ngoku ke yena ke ufana inkosi yena akazuphendula nto ngezi dockets for akafuni ukudivulge more information pertaining i-state security. Uyaqonda, uyibamba kanjalo ke. Ucimba sonke sizizibhanxa lo tata. So uthi ke yena ke akayo flight risk, and yena utshatile. Yena urhola u-16,500, and yena watsho ke into yoba ngoka 1982, and abantu they were like 82, hayibo wena. So abantu babesethu na 60, abantu babesethu na 50. So the time kufundwa i-affidavit yakhe kuye kwachazwa nje ukuba this date September 1982, Fani Hezekiel Nkosi ndithi uyaqonda wayifungela yonke ke loo nto leyo. So ke ngoku ke uzothi ke yonke lento atyholwa ngayo kukuba esuke waveza i-information kwimadlanga commission. Usezipenta ngoba ke nguye umntu obeyi-whistleblower, njengoba ke ngoku ubanjwa ngoba eseveze i-information. Kukhona abantu abangafuni aveze i-information, meaning SAPS. Kanti hayibo siyayazi nje into evele phayana kwi-WhatsApp messages zikafana inkosi, into yoba besibona DJ Sambodi, into yoba babulawa nini, AKA ethetha ngazo, amaNswati. Ikhona nje into ebingamlinki, Katie Molefe, Deni, Tiya Mabusela, lo Ozinkabi. Hayi man, ayikho into ibingamlinki to the tenders eTshwane municipality. Njengoba iTshwane municipality ngoku i-senior officials ziquqa kwimadlanga, it is because of i-information efunyenwe phi kulaa phone kafana inkosi. Inkulu into
evele phaa kulaa fowuni kaFani Nkosi. I-CFO oGareth Mnisi njengoba besobishini ngoku uzovela kwimadlanga naye this week. Umashi Dlamini naye ube u-deputy chief kwiTshwane Metropolis ususpendiwe naye, uye wavela kancinci kwimadlanga commission wabe sesithi uya kwi-Oceans Marathon eCape Town. So uzobuya naye, uyabuya uzolantuka, uzovela kwi-commission. So ndizama ukuthi ke ayikho into ebingamlinki uFani Nkosi. Bonke abantu abaphayana Shadrack Sibiya, wena Shibhiri, wena Matlala, wena Katiso Molefe, saze nomthakathi, sazi nomswazi, sazi into bakhona ifarm kaMswazi, sazi into yoba uKat wathengela uShadrack impala, uShadrack Sibiya impalas, sazi into yoba khona oSenona. Inkulu into. Sibulela ke futhi ke Shem uNdonga, Nhlanhla Mkhwanazi, hayi singamane singamvumi kodwa ke bethunana usebenzile, because ngabe yonke le information esithetha ngayo namhlanje asiyazi, uyaqonda, if zange abe naso isibindi sokuphumela obala. Alright, let me not waste time, ndize ku Suleiman Karim. Suleiman Karim yena namhlanje uvele sana kuthiwa ebesejimini wathi nje iheart nanje iyama inhliziyo ayibo, kuthiwa ube ne-heart attack, wabalekiselwa eMilpark Hospital apho kususpekthwa i-heart attack. Hayi kaloku ungalibali into yoba uSuleiman Karim kufanele avele kwimadlanga on Thursday. He is scheduled to appear on Thursday, ngiyaqonda. So ke ngoku uzovele abe ne-heart attack sana kanjani? Ungalibali kaloku into yoba uSuleiman Karim uze wazovela kwimadlanga nje, it was because uvele kwi-WhatsApp messages zikaKat Matlala Brown Mokgotsi, imali ebezi-exchangewa phakathi kaKat Matlala, Brown Mokgotsi, Suleiman Karim. Suleiman Karim lo usebenzisene kakhulu no Brown Mokgotsi ne-foundation kaBrown Mokgotsi. Imali ibhatalwa kunkosikazi kaBrown Mokgotsi kule foundation yakhona. So there is uSuleiman Karim ke udume yena nge-money laundering, because imali zisuka ngapha zizise ngapha. Hayi azange ndambona umuntu onemali engaka. Ude wavela etransfera i-56 million to Hangwani Maumela. Lo muntu lo abamoyikayo ukuthetha ngayo ufana nje noSteve Motsomi lo oyikwayo uthetha ngayo. uHangwani Maumela emkhumbula lokho kuthiwa ngumtshana kaRamaphosa, uvelile ke kwi-chats ethi uMatlala i-balance of imali ngicela uyitransfere kuHangwani Maumela. Uyabuzwa ke kumadlanga bethunana, this is a disclaimer, yonke le information ifumaneka on imadlanga commission. Asitamsakanga yonke lento esithetha ngayo into ibithethwa kwimadlanga commission. Bonke ababantu bamentionwa kwimadlanga commission. So into eyenzekayo ke uthi uKarim, mna ndadibana noMatlala and nambona into ba ungumuntu ozimiseleyo kwi-businesses. So sangena kwi-business ethile, kwacaca into yoba ndimboleka imali. So ezimali ebemane endinika zona zimali ebendibhatala zona ezizilloan. Ezinye imali njengoba nibona i-account kaHangwani Maumela nditransfera imali, it was imali eyayikweletwa nguMatlala ko sistory nje sisinyiphi nje sento ongeke uzoyichaza into ba yintoni, because ezimali ziyatransferwa
zithiwa ngapha. So ubezobuya ke ngoku because imadlanga seyimprepherele izomquestion. Niyakhumbula uba okokuqala kaloku wathi nje ithi imadlanga iyamfuna, wabaleka waye high court, wayothi nje akazuvela. Nakuya laa mmeli wakhe wayommelela phaa wathi uSuleiman Karim akazukwazi ukuvela kwimadlanga commission. Yafika ijaji yathi siyakudismissa loo nto leyo, go back to imadlanga. Fika kwimadlanga wathi okay ke madlanga ndipostpone, ndicela ukuyipostpona ilantuka itestimony yam. Hayi ke wathi okay buya ngedate ethile. Xa usebuya uthi no, ndicela ukungaveli in public, ndicela ukuyenza behind the scene. Wathi madlanga yazi wena ingathi usosiqhala kakubi ke ngoku, kubhetele nje uvele ufike ubuye uzokwenza yonke le testimony, ubonwa ngabantu bonke. Yonke le nto oyifunayo ayizukwenzeka. Kulapho kaloku ayifike khona la advocate yakhe eyayithetha gqithi ingayeki ethi Minister of Finance, Minister of Finance is calling me, Minister of Finance is calling me. Kulapho wathumela istatement ke naye ke utata uKodongwana esethi into yoba andazani nalaa mntu mna, uthi ndimfonela phi, I'm overseas, andimazi nomazi. So kwayiloo drama ke injalo. Sigqithe ke kuSuleiman size kuMatipandile. Besingamlindelanga ke uMatipandile sotheni namhlanje. Uvele ngoba esithi ke hayi ndicela jaji ukuzivelela lide eli xesha, ndifila into yoba i-14 kaMeyi le kwakuthiwe mandivele for i-bail hearing ikude gqithi. Ikude and ke ngoku nalaa mmeli endandithi andimazi usebhalile in absentia undishiyile, so andisamdingi. Nanku ummeli wam omtsha, ndizointrodusa ummeli wam omtsha and ndifuna ukuaplayela i-date e-early yelantuka ye-bail hearing. So ke ngoku kwathiwa ke hayi ke wathi i-legal counsel kaMatipandile ndizothetha ke naye ilantuka i-state legal counsel and then sivumelana ngedate. Hayi bavumelana ke ngedate, bahlala phantsi bavumelana into yoba okay fine singalantuka singakwazi ukuhlala next week. So nge-24th ke ngoku 24 ka-April ke uMatipandile uzobe evela ke e-court for i-bail hearing. Sizolinda ke sive into yokuba yintoni asiphathele yona ke uMatipandile sokheni. Yibethunani kwaze kwanzima eSouth Africa. Namhlanje nje ibisisiphithiphithi sesiwishi. Please do not forget to like Bethunana and subscribe kwi-channel if you like the content. Thank you so much.